Page choisie de saint Augustin, les dialogues philosophiques et les premiers traités dogmatiques. Chapitre 1, Invocation. Dieu, créateur de tout l'univers, fais-moi d'abord la grâce de te bien prier, puis de me rendre digne d'être exaucé, et enfin d'être délivré. Dieu par qui tout ce qui n'existerait point par soi tend à l'existence, Dieu qui ne permet pas que même ce qui s'anéantit de soi-même puisse périr, Dieu qui a créé de rien ce monde dont tous les yeux sentent la beauté parfaite, qui ne fait pas le mal et qui empêche le mal de tourner au pire. Dieu qui apprend au petit nombre de ceux qui se réfugient vers le vrai que le mal n'est pas un être. Dieu par qui l'univers est parfait même avec ses défauts, Dieu dont les œuvres jusqu'aux plus petites n'ont aucune dissonance, parce que ce qui paraît plus imparfait s'harmonise avec ce qu'il y a de plus parfait. Dieu qu'aime consciemment ou non tout ce qui peut aimer. Dieu en qui sont toutes choses et qui cependant ne reçoit aucun déshonneur de l'opprobre des créatures, aucune atteinte de leur malice et que leurs erreurs ne peuvent tromper. Dieu qui n'a accordé la connaissance de la vérité qu'aux purs. Dieu Père de la vérité, Père de la sagesse, Père de la vie véritable et souveraine, Père de la vie bienheureuse, Père du beau et du bien, Père de la lumière intelligible, Père de notre réveil et de la lumière qui nous éclaire, Père du gage qui nous avertit de revenir à toi. Je t'invoque, Dieu vérité. C'est en toi, c'est de toi, c'est par toi que toutes les choses vraies reçoivent d'être vraies. Dieu sagesse, en qui, de qui et par qui est vraiment sage tout ce qui est sage. Dieu vie véritable et souveraine, en qui, de qui et par qui, seul vit tout ce qui participe à la vie véritable et souveraine. Dieu béatitude, en qui, de qui et par qui est heureux tout ce qui est heureux. Dieu beauté et bonté, en qui, de qui et par qui tous les êtres bons et beaux reçoivent la bonté et la beauté. Dieu lumière intelligible, en qui, de qui et par qui brillent toutes les choses où resplendit l'éclat de la lumière intelligible. Dieu qui a pour royaume le monde tout entier que les sens ne peuvent connaître. Dieu souverain d'un royaume dont nos empires reflètent les lois. Dieu dont on ne peut s'éloigner sans tomber, vers lequel on ne peut se tourner sans ressusciter. Rester en toi, c'est exister. Sortir de toi, c'est mourir. Revenir à toi, c'est revivre. Habiter en toi, c'est avoir la vie. Dieu que l'erreur seule peut faire perdre, que personne ne cherche s'il n'est averti, qu'on ne trouve pas sans être purifié. C'est périr que de te délaisser, c'est aimer que de fixer les regards de l'esprit sur toi, c'est te posséder que de te voir. Dieu vers qui nous pousse la foi, vers qui l'espérance nous élève, à qui la charité nous unit, Dieu par qui nous triomphons de l'ennemi, je t'implore. Toi seul, mon Dieu, est l'objet des paroles que ma bouche a prononcées. Viens à mon secours, ô toi, substance unique, éternelle, véritable, dans laquelle il n'y a aucune discordance, aucune confusion, aucun changement, aucune nécessité, aucune mort, mais où l'on trouve au contraire la souveraine harmonie, la plus haute certitude, la constance la plus parfaite, la souveraine plénitude et la souveraine vie. Nature divine où rien ne manque, où rien n'est trop abondant, où celui qui engendre et celui qui est engendré ne font qu'un. Désormais, c'est toi seul que j'aime, toi seul auquel je m'attache, toi seul que je cherche, toi seul que je suis prêt à servir, parce que toi seul commandes avec justice. Je désire être soumis à tes ordres.
Ordonne, je t'en prie, et commande ce que tu veux, mais guéris et ouvre mes oreilles, afin que je puisse entendre tes paroles. Guéris et ouvre mes yeux, pour que je puisse voir ta volonté. Éloigne de moi l'égarement de l'esprit, afin que je puisse te reconnaître. Enseigne-moi les moyens que je dois prendre pour te contempler, et j'espère alors pouvoir accomplir tout ce que tu me commanderas. Reçois, je te prie, ton fugitif, Seigneur, ô Père très clément. Assez longtemps j'ai souffert, assez longtemps j'ai été esclave de tes ennemis qui sont sous tes pieds. Assez longtemps j'ai été le jouet des choses trompeuses. Reçois-moi comme ton serviteur qui s'éloigne de ses vanités, parce qu'elles m'ont reçu elles-mêmes lorsque je te fuyais. Je sens qu'il me faut revenir à toi. Je frappe, ouvre-moi ta porte. Enseigne-moi comment on parvient jusqu'à toi. Je n'ai rien que ma volonté. Je ne sais rien si ce n'est qu'il faut mépriser les choses fragiles et périssables pour chercher les choses certaines et éternelles. C'est ce que je fais, puisque là se réduit toute ma science. Mais j'ignore par où on arrive à toi. Dis-le-moi, montre-le-moi, et donne-moi les moyens d'y parvenir. Si c'est la foi qui te découvre, à ceux qui ont recours à toi, donne-moi la foi. Si c'est la vertu, donne-moi la vertu. Si c'est la science, donne-moi la science. Augmente en moi la foi, augmente l'espérance, augmente la charité. Oh, que ta bonté est admirable et supérieure à toute autre. C'est vers toi que j'entends, c'est vers toi que je tends, et je te demande de nouveau les moyens d'arriver jusqu'à toi, car si tu te retires, c'en est fait de nous. Mais tu n'abandonnes personne, puisque tu es le souverain bien que nul n'a cherché comme il faut sans qu'il l'ait trouvé. On ne te cherche comme il faut que lorsque tu en inspires les moyens. Fais donc, mon Père, que je te cherche, délivre-moi de l'erreur, et ne permets pas que dans mes recherches je trouve autre chose que toi. Si c'est toi seul que je désire, que ce soit toi seul que je trouve, ô mon Père. S'il est en moi quelque vain désir, purifie-le et rends-moi capable de te voir. Quant à la conservation de ce corps mortel, puisque je ne sais pas de quelle utilité il peut être pour moi ou pour ceux que j'aime, je le confie à ta sagesse et à ta bonté, ô Père très sage et très bon, et je te demanderai pour lui ce que tu m'inspireras à l'occasion. Je ne demande qu'une chose, c'est que ta souveraine clémence me convertisse entièrement à toi, afin que rien ne s'oppose aux efforts d'une âme qui tend vers toi. Tant que je porte et que je traîne ce misérable corps, fais que je sois pur, magnanime, juste et prudent, que j'aie l'amour parfait et l'intelligence de ta sagesse, que je sois digne d'habiter et que j'habite ton royaume bienheureux, ainsi soit-il. Extrait des Soliloques, livre 1, chapitre 1.